aux arbres. Arbres sur la colline où reposent nos morts, dont l'histoire n'est plus, pour ma race oublieuse, que fable. Et toi, vent né des ondes soleilleuses, qui raniment leur sein d'ombre humide et le mort. Ce soir, je vous contemple et mon cœur vous écoute. Votre rumeur me dit l'âme de mes aïeux, tandis que l'horizon tragique et radieux annonce d'un beau jour la gloire et la déroute. L'insidieuse nuit qui vient anéantir le navire paisible et bleu de vos ramures, riche d'un chargement de quel pulpe mûr et de quel beau palmier qui pourrait reverdir, ainsi que le silence, esclave des ténèbres, qui prêtera son aide à son œuvre pervers. Ah, tout m'incitera qu'à vos mystères verts, j'offre des chants ardents, et tristes et funèbres, car, déjà, vous attend la cognée ou le feu, vous qui n'avez jamais connu la grise automne, et qui saignez encore d'admirables couronnes, le front des monts royaux, frères de l'azur bleu. À vie, arbre qui prend racine aux pierres des tombeaux, et dont la sève vive est peut-être le sang de ceux qui furent les flambeaux de mon émyrne et de son esprit finissant. Tu dresses dans l'azur ton palais ténébreux, qui ne fait retentir dans le front du matin que les appels silencieux de nos morts contre les astuces du destin. Et tu nous dis, bel arbre isolé, de rester nous-mêmes et d'avoir ta suprême fierté d'épouser nos seuls paysages. Ah, qu'à te voir, ficus au feuillage léger, bien que naissant parmi des rythmes étrangers, mon chant s'inspire de nos sages. Zahana, ce n'est pas au jeu vain de nos vieux amoureux qui s'écrivaient, jadis, sur tes feuilles naissantes, et, se rendant le soir en ton sein ténébreux, saccageaient les rosiers sauvages de nos sentes, ni même à la saveur de tes fruits succulents, où gîtent les soleils de notre terre chaude, que ton nom inconnu se doit d'être en mes champs, et de répandre tes purs frissons d'émeraude. Mais, exilé des lieux d'où nous sommes natifs, tu n'as plus dans nos champs que des jets maladifs, qu'une terre inclémente et stérile race. Comme le mien, ton front n'offre plus au matin que les dernières fleurs d'un arbre qui s'éteint, et ta défaite est sœur de celle de ma race. Asina, fiançons aujourd'hui nos graves destinées. Quand l'azur de nos champs est une voix égale, nos âmes sont pareillement infortunées,
car nous avons perdu notre force ancestrale. La terre qui nourrit tes vivaces racines, les ramiers dont l'amour y lie ta touffe sombre, ni l'herbu ne sont pas ceux de tes origines, et ta présence ici n'est que celle du nombre. Quant à moi, fils de roi d'une époque abolie, reposant au rebord d'un tombeau qu'on oublie, je chante d'une voix qui n'est pas de mes morts. Mais nous savons, palmier, vivant notre nouvelle vie, à voir le front saint de nos fleurs les plus belles, et nous jouer ainsi des rigueurs de nos sorts. Bougainvilléa, je te vois au tourment de l'azur bleu livré, liane arborescente, ardente bougainville, qui couronne le cœur et le front de la ville, de ta flore empourprée. Tu résistes au temps, l'ardeur de la froidure, ni celle des soleils ne tarit ton essence, et les ans successifs rencontrent ta puissance, où la sève perdure. Puis ta splendeur sombre, apparemment éteinte, quand de l'automne austral tu subis les atteintes, avivée dans mon cœur, la piété qu'on doit aux morts que l'on oublie, et mon ferme désir de vivre en le génie de l'émirne qui meurt. Manguier, à qui goûte ta pulpe ou le soleil austral, suscitant de la sève une douce saveur, si tant de fois penché dans toute sa splendeur au gardien du village ancestral. Ou, passant éphémère, en chantant sa langueur, loin des bruits d'y arrive, au pied du mont royal, qui va pénétrant le palais végétal, court au soir majestueux ton cœur. Dis, oh, dis, beau manguier, quand tes rameaux puissants, il est d'autres attraits que tes fruits mûrissants, ou que l'ombre vibre la lumière. Entr'ouvre-les parmi les pâleurs de l'azur, et que se montre aux yeux le mausolée obscur, sous lequel dort la race première. Orangé, c'est son renouveau d'un arbre qui vieillit, fruit gonflé du soleil des zones les plus calmes, aux sources aériennes, aux sources au cœur des palmes, et dont le jet sucré pour notre soif jaillit. Disputerai-je autant l'abeille sauvage, qui prépare son miel en ta maturité, qu'à l'oiseau dont le chant nous annonce l'été, la clarté, le parfum, le goût de ton breuvage. Au moins, lorsque ton ombre accueillera le soir, je viendrai savourer les églogues, m'asseoir devant le paysage auguste et magnifique, et vivre sous ton vocable jusqu'à la nuit, fiançant, orangé nuptial,
mon ennui, aux tristesses d'un ciel profond et pacifique. Lila, ce n'est pas seulement l'annonce printanière. Cette terre où l'arbre a toujours sa verdure, est dédiée à l'amour fleuri de la lumière, sa cime qui résiste à la grande froidure. Ni l'union bleu-rose des crépuscules, du mauve parfumé qui jaillit de ta sève, qui m'apporte, ce soir, tes primes panicules, au lilas où la nuit fait retentir son rêve. Plus encore, la saison ranimant ma mémoire, du plaisir que j'avais sous ta frondaison noire, à deviser avec mes amis en allée, et suscité, hélas, par ta seule venue, ma jeunesse surgit, découronnée et nue, de ton ombre où j'entends qu'elles appellent désolée. Grenadier, fleur moresque et gargantaire imérinienne, qui te plaisait jadis à parer des sultanes, ivre d'amour et de lune au pied des platanes, je dirais ta tristesse aux seuils des mers indiennes. À la feinte de marbre et d'or d'une mosquée, aux briques roses des minarets en ruine, je vois, parmi la nuit ces froides bruines, s'enlacer mourir la jeunesse étriquée. De tes branches qui posent une jeunesse vide, de mains grains rubescents au cœur d'un ciel livide, qui n'annonce pour toi nulle faveur d'avril. Vaine offrande en l'honneur d'une origine obscure, seule ta sève donatrice est encore pure, le sol et le soleil attestant qu'elle exile. Philo, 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 frère de ma tristesse, qui nous vient d'un pays lointain et maritime, le seul himérinien a-t-il pour ta sveltesse l'élément favorable à sa nature intime. Tu sembles regretter les danses sur la plage, des filles de la mer, de la brisée du sable, et tu revis en songe un matin sans orage, glorieuse et fière de ta sève intarissable. Maintenant que l'exil fait craquer ton écorce, l'élan de tes rejets défaillants et sans force ne dédie aux oiseaux qu'un reposoir sans ombre. Tel mon chant qui serait une œuvre folle et vaine, si, ni selon un rythme étranger et son ombre, il ne vivait du sang qui coule dans mes veines.
Laurier, laurier, usurpateur du trône séculaire, où verdissaient jadis les arbres des tropiques, et qui plante partout tes tirses magnifiques, dont de sang proposé au cœur crépusculaire. Est-ce pour mieux marquer la chute de ma race, et pour symboliser l'empreinte occidentale, qui souille l'entité de son âme ancestrale, que tes ardents flambeaux veillent sur nos terrasses? Essence d'autres sylves aux fleurs couleur de lèvres, emblème de triomphe, objet de mainte fièvre, laurier, ce n'est pas toi qui vas ceindre mon front. Je préfère cet arbre aux vivaces racines, gardien de nos vallons, orgueil de nos collines, au pied duquel mes sœurs venaient danser en rond. À Montana, la nuit trouble à peine ton cœur, de palme quand la lune, illuminant ton front, de sa lumière bleue, apaise ta langueur et te fait oublier les jours noirs qui viendront. Ni l'aile furieuse et puissante du vent, ni le feu destructeur ne courbe ta fierté. Ton essor végétal va toujours s'élevant, indifférent au coup de la fatalité. Et ton sang continue, incessant renouveau, à nourrir de ton ombre ardente le tombeau, désolé d'être seul parmi le paysage. À Montana, ni jour nous ne serons plus, que les mannes épars des âges révolus puisse ton souvenir couronner mon visage.